O dwi'n mynd i gymryd y risg I ofyn I ti I weld pa'n sy'n mynd ar ligad di o gwbl. Wel, mae rhaid I ni gael shot fach yn dys e? Ie, pam lai. Cardi gyntaf de. Wi'n mynd I fynd am... Does dim Palomino mas o'i ti ar Dyna gos, fi deall. gwed y gwir. Wi'n mynd I fynd am... Danaway Cracklin Rose. A wy'n cytuno gyda ti. Wyt ti? Am unwaith. Odi, mae'n goben Gymreig digon o'r poni. Dyma'r linell ogoneddus sy'n blaen ni ar hyn o bryd wrth I ni edrych ar bencampwriaeth y Tom yn Sprightly, y gorau o'r adrannau Cymreig sydd o'n blaen ni fan hyn. 4, yr adran A, B, C a D. I'ch atgoffa chi Penboeth Bambw, pencampwr adran A, Stwj Hwf Ysgwdo, pencampwr adran B, Tir Llawn Princess Tegan, pencampwr adran C, Danaway Cracklin Rose, pencampwr adran D. Pa un sy'n mynd I chael I? Yr adran C sy'n mynd I gael I a wedi cael I Tir Llawn Princess Tegan I Mrs Dawn Groom. Y ddau ohono ni'n anghywir. Wel, dim Ond ni fel sy'n ti barnu. gweud, nage. Mr Elwyn Davies wedi bod yn beirniadu y bencampwriaeth yma. Rhif 869, Tir Llawn, Princess Tegan, yn dod i'r brig. Ag yn is, yr cilwobr yn mynd I Stwjus of Ysgwdo. O, nawr te, dal arno, mae rhywbeth yn digwydd fan hyn. Mae yna rhywbeth wahanol yn digwydd fan hyn nawr. Mae fe'n disgwyl I fi bod yr adran B wedi cael efydd ddath yr adran C ymlaen, a wy'n credu oedd y perchynog just wedi jwmpo ymlaen tyma bach yr ddast. Feddwl bod yr het wedi dod iddo fe. I chi'n ymuno ni yng nghanol pencampwriaeth y Tom yn Sprightly, y gorau o'r holl adrannau Cymraeg, y bridiau Cymraeg, A, B, C a D. A'r un ddath i'r brig yw pencampwr yr adran B, sef Stwj Hwf Esgwdo. Llon gyferchedau mawr iawn, ac o'n i'n sôn y gŵr o'r Iseldirodd wedi dod draw I baratoi Stwj Hwf Esgwdo yn berffaith ar gyfer wel, I ddosbarth yn gynta a wedi dringo a chyrraedd yr uchelfannau ac mae Tithe Rob yn ei nabod yn dda iawn. Ydy, Rifgwrt yn ffrind gorau I a mae fe'n aros gyda ni a rhaid gweud, dim yn aml, mae'r adran B yn ennill y gystadleuaeth hyn ac gallwn ni ddim fod yn fwy plis, mae rhaid gweud, mae'r ceffil hyn wi ddim yn cael siom bod wedi siwto'r beirniad Elwyn Davies. Mae Sgwdo, fel I ni'n galw'r march, mae fe yn Gymro. Trw a trw, a I fod yn deg, ond i'n dechrau meddwl am sut oedd y beirniad I mynd mlaen, bod Elwyn yn disgwyl mwy a mwy a mwy ato fe. So, ges I tipyn o sioc I weld pawb yn tasgu am sut nhw'n dechrau dewis. Bles iawn I weld Gyrt a Stwjus of Ysgwdo yn yllydd y merch pencampwr y bu yn ennill y gystadleuaeth Tom yn Sprightly yn y sioe frenhinol blwyddyn hyn. Ac yn agos iawn wedyn ni tu ôl y march sy'n tu flaen I ni nawr yn yr runner-up spot yw Danaway Cracklin Rose yn dewis ni. Ie. Mae'n beth I ni'n gwybod. Hi, pencampwr yr adran D, fe gath fod yn is pencampwr yr wobr hyn. Ie. A gan cofiwch, Elwyn Davies, y beirniad, yn bridio A a D, a difyr iawn bod I ligad wedi mynd tuag at yr adran B. Fel o ti'n sôn, Rob, mae'n gwybod beth yw
anifail da, beth yw ceffil da, ddim wastad falle mynd am y bridiau mewn gyfarwydd â nhw. A dyna beth sy'n dangos bod e'n feirniad da, bod e'n gallu dewis y gorau mas o'r adrannydd, dim ond meddwl am adran unan, ynddo fe. Ond Escudo sydd wedi cael ei ar y diwrnod a gallen ni, fel wedes i, gallen ni ddim fod yn fwy bles i'r teulu y Fyrbas sydd wedi gyrru rhyw 2 ddiwrnod i gyrraedd a wedi aros gyda ni gydre a gweithio'n galed i baratoi becso digon, wrth gwrs, gobeithio tipyn bach fyd ar diwedd dydd diwrnod ola y sioe frenhinol yn y gystadleuaeth hyn y Thomas Brightly. Mae fe wedi dod iddi le, mae popeth wedi cwmpo mewn i ledd i gyrt. A wrth gwrs, dim ar diwedd, ar ôl y gystadleuaeth hyn, mae hagor i ddod. Together, winner of the Thomas Brightly Cup for 2018. Ych chi'n dod yma i'r sioe amaethyddol ac yn gobeithio cyrraedd yr uchelfannau, a dyna'n union beth mae Gert Fyrbas o'r Iseldirodd wedi wneud fan hyn, wrth ddod i'r brig ac ennill pencampwriaeth y Tom yn Sprightly. Cystadleuaeth sydd yn edrych ar y goreion o'r bridiau Cymreig. A dyma ni yr enillydd, Stwj Hwf Escudo, ac yn bencampwr yr adran B. Llon gyfarched y mowr iawn i Gert Fyrbas ac yn llawn heiddi, teitl a pencampwriaeth Tom yn Sprightly. Odi, mae'r anifel hyn wedi bod yn llwyddiannus iawn dros i fywyd ifanc. Wedi bod i'r cylch ma. Rhyw 5 mlynedd yn ôl wy'n deall a wedi bod yn bencampwr yr anifeiliaid ifanc. Ond dyma'r gorau gallu di wneud bencampwr yr adran B, Tom yn Sprightly, ond gawn ni weld a eith ymlaen i bencampwr a popeth mewn llaw. Gawn ni weld yn fuan. The session 3 position 16 years ago. The Sire point speed has now been calculated and the winning traveling intersection is moved off the master with 60 points. Dyma ni pencampwr y Tom yn Sprightly. Stwj Hwf Escudo. What a win today. What a win today. He won here before as a yearling, was youngster champion, and I waited for the right time to come back. And I think this was his year to come back, so it's amazing. I was very pleased with his first place in the class already, but this is fantastic. Our viewers at home will probably detect an accent. Tell us where you've come from to compete at the Royal Welsh. We are coming from Nieuw-Beiland, near Rotterdam in Holland. And it's a trip of 12, 13 hours to get here, but it went well. So, but you're taking that Section B to cut back home into the continent with you. Congratulations. Yeah, thank you very much.